STV wa gollini, jerinte xorenga gollini. STV wa gollini, gumbu xorenga gollini. A giyan paraxena, nta ɲaxen sare le ɲaxarenga, an ga na ken ko, a giyan paraxena. Hakke ken birenga, i kun ga ra kima bugu yaxare. Xa silama xulli. Nanti yaxare ɲan xawarno xiyendiya, للذكر مثل حظ الأنثيين. Yaxaren nan xawa, yigon nan xawa, yaxaren ta kunno ku hilla kitana. Silama xunda ken ko. Nanti yaxaru ku fare. A koni ra nanti rono xiyendiya de, bayni saro silama xo mi jagani, yaxaren ta ken ta xiye. Kayiru, ti sigirante yaxaren maxa, an ta tele gajallay. An ta sere birandini, kagume, an ta ɲana kagume. I da ta ken bu xiyen. Silamaxu ɲalle na yaxare londi xiyendi. Xa silamaxu ngara yaxare londi xiyendi. A ti taxin yigo yaxaren taxi noqu baane, ken me hillo a na yigonda. Gelle yaxaren ga na 100 000 kitana, yigon nan xawa 200 000 kitana. Ke xa mani hikima na ke, xo xiyintuwanu ngaro ke. Hikima yi wane. Bayri, sere be sar nanga na fatu, kumenu ga fatu Alla ga hinniya, kumenu ga yeronkuna Alla ga ni dallando kane. An sar na yigo nga na fati, lenyugo ɲan sikiti kanga. Ma ke ɲa he. Lenyugo ɲan sikiti kanga. O ga na xiyen taxandi. Yaxare ke telli, yaxare xalle ke telli kinan kandiya. Mege lagi kinan kayde, yaxare kina duna hana kenye. Xanke lenyugo an sikiti kake na kake birandi. Gella gana yaxare ɲaxu ngana buga Alla gantanya. Angida yaxare ɲaxu ngana buga ngana rangandi. Here munanna kine kine ke ala ɲaxu nga dagana. Gida yaxare warante. Yaranta ko be ga honi turu. Igante kebe kitani kina ngai tina kenya kitan ken kake. Onta ken babuya. Ngaya ni kita. Gida ɲaxaru ku yaxunu ngana bugu. Ma gida ɲaxare ngana toyi. Honu gida ɲigo ɲanti lawtana na jara kake di. Masaru gida ɲaxaru ku bitu ga yaxini. Anke ɲugo an sikite hetu hatadenga. Ko gantini gida ɲaxare nda. Lenki an gana dépasse mugan. An gana kengo yaxare kena hay an ɲugu ma. An ti ngana dépasse ma kembira ganta bana. Ganta ɲera. Like wana ke ken ganta kenga. Ke an wodi nta dépasse ya. Maro ngana ɲeme, le ɲugo ɲana artini. Dépasse, le ɲugo ɲana artini. Le ɲugo nan sikiti kammu sakanga. Ante yaxare tirndini. Silama nga yeron kona da yaxaren pasa. Silama kahira ko hakare saro silama ko mi taganni. Yaxare be kina gana fati. Ana sina ta kono ko aya ngar Qur'ana di moxo be. Sina na kinya ta. Hurja ana sina ta. Are hadithan faren sallallahu alaihi wasallam. Yaxaren jahila wa ga sina ta kono. Ina yaxare ina kenga halle ya kompe ɲari halle. Hari kebe ga tella ganden kina mukuwa. Nanta di gana mi wari ga kina kalla. Sine gana timme. Anta yanqini sirenta ji kinna sakana yanqa hari gana ho kinna mukuwa. Anta yanqini sine ko majinta jogina hatenga. Sine ngana timme. Ina yelindi nganyartini matamise. Yaxare ke gana dusu ina hate ke so ya hate agani hate ke so ti kenga. Andaruguta daba ke kalla hakke microbe be ga hatenga sine mama yanqa. Salama ko ɲalli. Nanti yaxaru kubenu kina ga fatini. I kenanu ngana fati ina taxu أربعة أشهر وعشرا. Xasu naxati do bito 10. Yaxaren na ke ɲa hurujanga. Yaxaren na ɲani kina kompe ke ya di. Ani anta parna ko a ga ɲi parne moxo be. Kinan soro ɲa yaxare ke birandini, a ga takke ɲana birado ke di. Silamaxu ɲande ken kini yaxare. Ngata saro silamaxu mi tegan. Yaxare be kina har kelingi India, kabila ni yogo wanu ngani. Yaxare be kina gana fati nan birante ɲa bini. Nanti na hanta kangen. Yaxare be wuyu ngara ke tan na kati sinanga ma yaxi. Inan ka biniya. Nanti noni nde ɲana. Kun kabila no wano lenki wa India. Kembere nga yaxaru. Silamaxu li. Ne yaxarin mbogu ke moxo ndambe di, nanti an xawa xasu naxati, a do bito 10 a taxunu, a na yigandi linŋe ɲigana, a bireniya, a ɲini soron naxa, a do soron na me kuɲini, a do soron ɲini me kamma, ma ali dangana timme, ke mire sere ga sagani, sere na sagani. Silamaxu ɲane ke kini yaxaren. Silamaxu nde yaxaren pasa minna tana yaxari, al idda. Yahudiya ɲi ga ɲa, i yaxaru ngana ro ilisu. Yaxare ngana ilisu ngana xasu, yaxare nga ilisu ngana lada. Al yahudiya na har kelen gaye maxa, i yaxe ngana lada ngari. I da nta sakka bari baane. I da nta yigene yigandin xolla baane. I da nta minni jiran xolli baane. Bari kunda ɲexunta hoɲe. Xa silamaxu li. Na yaxaren pase nan ta ɲaxe ke. Biran be a ga na illa dande, an ta kine yaxun karan baane, xa xara ye hoho ɲaana. Xara yigeno do me, xara wa sakka do me, xara wa yanqini do me, xara wa tele do me, xara wa bakka do me. Ke yani yaxarun ga na tu. Silamaxu n ga ra hasarde be ndo yaxaren ŋa silamaxun dinan di. In xawa tikkiti silamaxu ɲa nan xoto dinan kutten su ya. O ma Khadija, radiyallahu anha. A ra faren pasa sallallahu alaihi wasallam, biran be ho ga nta faren maxa sallallahu alaihi wasallam. Khadija, yaxare yani, yaxarin dawulante ɲani. Na buren ŋa maxa, a haranparen ni, dambi xora gume ɲani, jikku gume ɲani, faren ga ra maxa guru naxati kibo ke yaxara, su timme Khadija radiyallahu anha. Ho wa maxa, businessman gume ɲani. Khadija da faren jikku ɲa mugu. Ko Alla ga ti faren, "Wa innaka la ala khulqin azim." Faren ŋa jikku kamma, jikku kebe xoren ŋa nde. Faren jikkun sire ɲani. Khadija ga ra ke muna ndi faren ni duntanŋen xa yi. An ga na xalisin kini a yi, an ga na wara biti ŋa ge ŋa, an ga na wara business ŋa, a ga ma ho ka hanta ho bakkay. Ken bire Khadija mugu faren ma, a ra muru faren maxa sallallahu alaihi wasallam, nanti na faren ŋutu golle ŋa, faren na golli maxa. Na golli. Awa ho kinni hadamarenmen ŋa. Xo ku xortina de. Wala ho na xalisi ɲa kita hane. An ga na la kita hane, an na ho gabe fayini a de. An na ho gabe rono me di a de. Fare sallallahu alaihi wasallam, xa ga ri siran kitabu ndu moxo be, Khadija wutumaniya, a ga telle gage marchandise. Ko suwa ken xarna siran noxondi. Faren daga a ra lemine Maysar. Ko siran kitabu yogono ga ra ma Maysir ma Maysar. I daga. Xa i ga daga, i ga demi, i ga ra kebe kita, i bara ma ken kita, saro faren bite ka kapiya sallallahu alaihi wasallam. Khadija da tu yere ayi. I ti sere ŋa na golla maxa bitigindi. An ga na la tunu mana nambara manta nambara kamma. An ga na walla kota maxa saray de. Maxa an nan tara ŋa ni mbanqini gara wali daga, an na sere tana wara bidi maɲi menta. An ga na hakke be gaga. Bito li bito sikki, an da koto sannan xawa ke ɲa gaga. Balenke mathématique xaranŋano mpara ke ŋa, mpeti ŋa nda mati ɲa xara, a di bukki nalli, a da gana na tammo ɲa segen nanga. Zéro ka su gare. Ke ŋa ɲa, Khadija, a da lemine ke xira ta da ti, ke kille xara ho kita de, a gabo. Mani xa ni sababu ŋa. A ti ke Muhammadu be o da ga daga. A ti mbara me mo a mi wari duna di. I sare sasana haqqe dunta ŋa ko. A ti kebe ga bagasi ŋa na ke ɲa konno. Genda lebu ŋa na ko. Bagasi ke jonko ŋa na ke mana ke ɲa ko nan ta kune no kule ngo business manin kune na. Billahi wallahi tallahi bagasi ke giri China. A giri Tamba yere. Ama giri China de. Billahi ke bagasi. China simer original. Yugo andi ko tambandi do carton dandiri. He nda ke ko komba wallahi passé. Yugo an ka da ko passé ya. Ana wari. Ke ani lenki, nan kune, na billa walla kuna bagasi, ange men ta bari moxo tay. Fare maɲi kunene sallallahu alaihi wasallam. Fare maɲi gare kono business noxon. A ti keni dundanga ɲa Khadija. Khadija da ke ɲa mugu radiyallahu anha. A ra muru fare maxa fare ni yaxi sallallahu alaihi wasallam. Ko a ga di siran mo fare nda yaxi. Khadija ra faren pasa ti na bure. Na faren pasa ti xabila ŋa dambi xora gume ɲani. Na faren pasa kota kebe Jibril ga ri kata faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Iqra ga yanqa faren kam. Faren li kata ko a ri kati ka gume ɲe. Khadija. Ataniquhu, aniquhu. Faren ga giri, a di moxon ko ko hina de yaqqe. Ken yugo, an ga na jaxali, hari tambulle ŋume ŋa na ti xumbane, an ga min tambunda, nda ŋene police ya. Wuren da an ga na saxa, an da ɲaxen nan kaca, a bugura go koyina. I ku an ga na jaxali, an di ga na kaca, siwa bugura go koyina. He, n xa yaxaru ku, xa yaxaren ke, maxa ngundo kuna da, yaxaren ke, maxa ho kuna da, amma ro ho ga boto xadiya. Parce que an ke ŋa na hejene, ke ɲa ɲagu, yaxaren xara wan sutuna, hari gare ɲa ga na maxa ne tonŋu ɲa. Gandin xiri so habanu. I di yaxun kaccana, an da ɲaxen kaccana, hi ga na maxa. An na kona da. Ke yani maxa ka ke de. Ngela ke de. Manken ti kammo. Khadija radiyallahu, faren ga ri kata ri moxon ko Khadija hina da. Nanti da Jibrilu wari. Wahayi li katiya. Khadija tara ŋa nda kata Waraqatu bun Nawfal, a ni moxon kona da, a ni moxon kona da. A tara ŋa na mpaga ɲa annabi ɲimme ɲa yi. Nxa nda nata kota mbe an soro ŋa na mugandi Makka ga ni ɲi birene. Faren ti geti mugandina, a ti na mugandina. An ga ra kebe kita, sere su ma kita, ma ga nda di soro ŋa gaja soro ŋa ra kata. Ke yani Khadija radiyallahu anha. Khadija ga, ma ga fatini faren ma yaxare tana saxa kam. Faren da ko hadisan. Nan to ga na yaxare ɲaxaro na yaxi hinu naxati. Ma ke ɲa he. Nanti yaxare ŋa haram pare ɲani. Basun tani. A haram pare ɲani. Yo. Yaxare ke haram pare ni a xullen ni. An ga na murti ken xa, ken xa siri yani. Nanti yaxare ŋa na bure ŋa maxa. Xalisu gora kume ɲani. Maxa yaxare ŋa, a habawa, Espagne ga lemme ɲani, England lemme ɲani, Amerika lemme ɲani, sigin na yaxi min xana tere. Soro wona yaxare murnu ke ŋa. Ho gabe Europe ngal mo goy murnu ke be, nanti ndan xanu bare hemene. Allah hannan teriya. Maxa na yaxare ɲaxe nanti yaxare ŋa dambi gume ɲani, xabila xora gume. An na yaxare ɲaxe nanti yaxare ŋa jikku ŋa maxa. Dina yere, a yani jikku. Yaxarin jikkunte. Mana ni faren ga ra ke ko sallallahu alaihi wasallam. Bayri haramaren me. Kuro an na lensiren sara. A kitene yaxarin sire ɲari. Saxa sire. A kitene yaxare sire ɲari. Ke yani o ndiro do ga na yaxare murnu. Faren ga ra kebe ko nan dan na ken payadi ke yani jikku. Yaxare ŋa na jikkunten ni, a dinanten ni. Sire ŋa ɲi na xara jikkuntay. Yaxare ŋa na ra Qur'ana tanga, wani xabunda mari jikkuntay. Saka yaxare yogo no, ken ŋo ra dugutunu da yaxare wo tambi. Yaxare nan ni xabu londi, an kittu ŋa sella ŋa. Jabe kebe ga an kitte ŋa soro ɲa ŋa, an na ni xabu ke rondi pour maniya. Parce que yaxare kura ni xabu ke ɲa style ɲa yi. Nxa an ga ra ni xabu le ŋa an dangi yugu ŋa. An di kuɲa an siganti, nge ta mintowa, nge yani ma haja hehe, ni xabu ke bugandi. Nge yani ke ta haja na bugandi. An ga du ko, ni xabu ke loye na hantaxay. A bugandi ke ta. A ma jara an ga du konno. Parce que ni xabu kene ke na yaxaren sutiri, wajibi fe, nxa yaxare be ga na ya sira, nxa an ga na ɲa, duroxo ta timmante ɲa. An ga na ɲa, a timmante ndabari. Yaxare, an ga na yaxare jukkunte mundu, yaxare marante. Ke yani saranxulu ŋa tini, an ga na yaxare marante muru, an ga ɲa na an ga lahi moxo be. Parce que an da kiɲa ŋa, an ke ŋa lay ke be a na kiɲa dabari. Ke yani o ga na yaxare murunu, o na dina ɲa muru. Bayri yaxare sire an ga na kita. A na lensire ɲa sarna. A na an sarnun daro. A na an kappalenmun daro. Mati ken me ɲan daro. An na toxotini katta ɲa xey wandi ya xey o maɲo, o maɲo. Ha. Sere bana yaxeni. Yugu hilinta kappe yaxare. Ha. A na an kappalenmun daro. An ga sere su darunu a na daro. An ga balla kebe a watu, an ga dungene kebe a watu. Bayri, an ga na yaxarin siren kita. An ga na yaxarin dina gumen kita. Yaxare be ga yagunu, yaxare be ga saxamunu, an ga na kita, hari an ga na tereya, an palle tanganteya ni. Hari an ga nta yere, an palle tanganteya ni. An ga malahi ke be, a na lemmun xire, xa haba malahi ke de. An ga na ke ɲa. An baba ga na buga seda, nge da nken su an telle. Gandi yaxaru ɲi kundu ay. An baba maxa buga seda de. Ngalen ke yaxarando kona ma an baba. Taxu. Alli a ni ɲire. A ni ɲire, nga kebe saxa kamma, an na tuno. An ga ro yaxari mure ŋa ra maxa, hari an ga ra Qur'an ŋa ya ŋa ra, a ta xaro ko aya mexentu. An ga ra kebe tanga suna buga ɲimmen. Haqa mbutte ŋa ra buga. Alla taxa ho xarra. He xaro ko hari sami ko do girba ki ɲimmen. A ɲa ke ŋa ra ken Qur'an da here xara ide. Ke ala hari kawandi ŋa soro ndandi ga mella ŋa ra. Parce que yaxare loxo so ndana loxo so Alla ga no kisaye. Yaxari mure maɲa. Ke ɲa ni. Yaxarun ŋa no ŋa ni, Allah subhanahu wa ta'ala ga ra yaxarin darajan to a ni silamaxa noxo, dina noxo, na Allah ga ra siranke a wi noxo na Aisha radiyallahu anha, saro kumi te ga ni Maryam. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. An na Maryam xibaren ko Qur'ana, i na ti sura li, nanti suratu Maryam, sura nanti suratu Nisa. Ken bire yaxarun ga na sigi lenki, nan tola do yugu kuɲera, o ni fifiti fitine, o ra xa suwa ɲerno, o ra xa suwa ɲana bane, xo a ga Gambia luwa ni, wa do jamanin kuten tana luwa. Nanti, yaxare ŋa right ŋa maxa, haqqe ŋa maxa kan. Lemine haqqe ŋa maxa. Anti yigonda, a maxa yaqqen toro, a maxa yaqqen katu, na yaxaren katu a kabante ya. Ngaro katu ne ko na katu mangara jogi, yugo yugo no ga, an nan semben kinanya, ka buginda na ga, na kambo ko soro, a mele mo ngan kata be dendi kota so. Iwa amma kana nga ko rati nda wara Allah. Ke anta ke ga wala Allah. Ano ke ga saka bari bane. Ano wari. Kenyani. Silamaxun noxondi. Yaxarin katunde, maxa yaxarin katu manga jogi. Xa kayirnu, ma yaxaren ŋa i da semben kinai, i da semben kini leminen ŋa. Nanta na maxa leminen katu. An ga na katu, an ga na jogi, an ga na ɲa kunona ke a ɲana ŋa. Sasa, o ga na haqqen kini lomunun ŋa, o da haqqen kini yaxarun ŋa, mani xa n toxo ka ke di, yugo ke an toxo, awa an ke yugo haqqe suntan maxa. Tubabunun da ke a ɲa i do kanun kara. Lenki kagume surante leminen marna. Ke xa na yaxarun paqilendi. An ga na yaxare lemmen kata, ɲa ɲaxe ke me, yaxaru ga na an ga ni katu, a ɲaxe ke me an butu, man na an ga ri lemmen katu. Axa, silamaxun noxondi, kine, ko faren ga ra kona, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nga yaxarin sire ɲankata na yigonde ma ke su. Maryama رضي الله عنها، أو رحمها الله. I na ta ama, ama lemme kita. Ko tayo ga ga tamunu gadinen di. A reli nga da di ro mulli taxu yitten ŋa. A simme Alla neman ŋa. Nanta Alla be ga ra ke linŋa warjaxa, i ga na ke ŋa Alla gango, a ra wa yi ke xa warjaxana. A ra Alla ɲaga, Alla ga na lemme kiniya. Xa gelle Alla ga na lemmen kiniya su, a ga na ɲa yugoy. I na kinni Alla fi sabilillah. Ko i na a ɲaana tuwana ɲa yi, a na ɲa Qur'ana tangana ɲa yi, a na ɲa dinan tuwana a ɲaana ke ɲa yi. I ra ke lahidu ŋutu Alla da. Ama Alla da ɲa warjaxe. A ga warjaxe a da yaxaren kita. A ti, وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. Yugon do yaxaren nta bana de. I nta bana. Bari yugo nga la like be wutu. Yugo nga siki sigira be yaxare lanta siki ken sigiray. Xa Alla, har sa majigiran kutange nga Alla ne mandi de. A ri lahidu ke timmandi. A ra Maryama woti na kini Zakariya yi. Na xaranŋundi, na jikkundi, na xorondi. Xa debe ke noxondi, hasdaxu nga kamma. Bayri, xorondine ke i na ti ra solli wute ɲaɲa, Zakara wa nga ɲa da wutu. Yahudiyanun kuttunŋe da hasdaxu. Bina Maryama رضي الله عنها, a ga bogu, xo Alla ga ra ko Qur'an ni moxo be. Malika Jibril na duɲa hadamaren me ŋa. Malika ke a ra duɲa hadamaren me ɲa, na li siga kane. A ti Jibril dangani. Biran be ga ra mi wari. A ti gella ŋa ni sere sire ɲa yi. Dangi ŋa de, sere bone ŋa maxa kati ŋa de, ntoxono ŋa ni. Ŋa lenko ku yaxaru na mana xa ɲaana. Est-ce que ku wa ken dabarini ba? Yaxanu ku do yaxanbanu ku. Yaxannen nan sigina nan tirindi an no mbanga. Nan dilla hanno ma Alla nda mbili. Wandi yaxare, Alla nda mbili ŋa na amma kata ingo langa kare. Manna wandi hi hili ŋono wandi yaxare, manna wandi yaxare hili ŋono wandi goda. Yaxarin sire, a do wandi go ŋa na gemu an xawa jotina nan kanu. Nko kulenki haran ke ngami wari kunda ŋalla, haran ngami xiri nan xilliya. Haran ngama tinte kuntinte na Alla ga no kisi. Maryama رضي الله عنها, ko Alla ga ra ko Qur'an moxo be, malika ke da yonki ɲa hutari. Bayri faren da ke ɲa ko sala sa nanti, hadamaren me ŋa ɲaana mani ŋa i saxelle ŋa ni 40 bito. An ga ɲaana horon kuntura ŋa 40 bito, a wa ɲaana ciyin kuntura ŋa 40 bito, ken palle Alla wa malikan xini kattay. Malika ke a wa yonkin butana di, a wa sana garama jige, a wa wuyun pakken sahana, a wa warjaxen sahana. Malika ŋa ken sahana, ti Alla duŋe ŋa, ti Alla ɲamar xannen ŋa. Maryam, a ra noxo ŋutu. Birama ga warjaxe, sare biren kiɲe, sare biren ga kiɲe, jalanda bunu tamar tiŋen karaɲe. Bari yaxare ŋa na sare, a ga na jidi, daxu ɲaana do dulle ɲaana tampindini. Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ri Qur'ana noxon di, an kati tamari ŋurda ke yi. Maryama nan ke tamari ŋurda kawante ke yi, an ta dangini sekkoni bane di, batte ke di tamaro ke na lemu, na moyi, na ɲere. Montale be na ta killenŋe moxo na bambana. An da maxa de. Maxa simma an da no. A lantoxon da no, a korosinta duna di. Alla nte. Sekkoni bane ya xette xe kolla way, Alla bara Alla way kenda. Kemena Maryama radiyallahu anha, Allah subhanahu wa ta'ala ɲamari nan tangiran daga. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Lenki nta sere diga lemma hun. Biran be a ga ri ni deben di, i ti, e Maryam, an da ke lemme bogu minne? An ga tu, debe ke di yaxare be ga ra, yaxande be ga ra wanni xabul londini, masha Allah, a ra xenta yaxa manu kure ken tolen xibaro, ken battaran xibaro, a tele xarlanga warini. Kote yaxare ke di noxunte. I ti no ko, i ti no ustazi binani de. Sara bite ga xuroni. A ustazi ko Allah. Ke noxo, a mara gari xarle ma ke noxon dandi. A na nta kite moxo yimme tay. Maryama xalle ɲa kundu ya. I ra toxo mbonon. Xa Allah subhanahu wa ta'ala ke ya ko Maryama ra, nanti biran be an ga na do debe nan do soro ŋa na gema Allah nta diga mun an kurno. An nene lagene, Maryama nene lagene. I ga ri ra tirni. فأشارت إليه, a ri kitto ɲomi. I to kuran teleminen diga lemano, a ga bambaro noxondi. Ken biren ŋa, i ga ken noxondi Isa digamu. I ti Isa ga digamu yere. Sere be ga na kora sere su nta haqitu. Nxa Nabila Isa ga digamu. An da sima Isa na kaman kitte ɲa di. A ga di ra xella toro ŋa ga digamen kono ma Isa ga dugutana sere su ma tati kammo. Sere su ma tati kammo. Ma mugu. Kene sirandi game yan, Allah ŋa ke muku de. Allah ga na la an na mugu, hari an ga na lungu an na muku wa. Ke yani, ke hay yaxarin sine ko Maryam. A do yaxarin kutten tana, Allah da yaxarun daro, na suratu Qur'ana di, ke ŋa suratu Nisa yaxarun xibaren ŋa di. Yaxarin daron taxu yogo ane xadi. Yaxun karanŋa. Yugo ɲantele yaxare muru, yaxare nta tele yugo muru. Ani yugo ɲangilli. An na daga ti goronŋa. Saka ŋa na gemu kallu ya dantenŋa. Dangana liye nangarne. An na daga ti goronŋa. An na yaxare muru. I nan doxa ɲillan kupana. An do Tirawna na maxa me ɲa de. An do Tirawna ŋa na me ɲa di su, an ke ŋa bakka. Wa kane hayni. Terinka, yo warno, war nan jabi. Yaxare ɲimme a ti na ŋar nan jabi, wa halle hayni. Xasu, xasu, lando yaxare ŋa do, ŋa kane hayni, an xali sunu ŋa dagana. An xa nta taxe bakari. An nan simme. Ke yani, yugo ɲantele yaxare muru. Yugo ɲana hutampo mugandi. Yugo ɲana ɲaxanda banni. Yugo ɲana kusunkunte ga mugandini, yugo ɲana baren do firijinun do telenu. Ke su na yugo ɲa kamma, silamaxun da kaɲa, bayra Allah ta الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Yugo ɲa sigintene yaxaren xibaren ŋa, ti Allah ga da yugun fasangundi ti kebe warja, warja kunta bana. Ke yaqen da ay funun fo ɲa ko bada. Nke yaqen ga na ti na ay funun ko bida, ay funu, nke mari mboto, nke mari mboto jongu mune, nke wa ay funu ko bona nke nda ba. Ay sangano nanti yaxaru yogonu yaxu mura ay funun ŋa. Nanti yaxanne ke, biran be a ga ra rondi. Kine, a ti kine nda a na ay funun kat, ay funu fottini ɲa ko, fottini ɲa. Kine nda ay funu fottini. Ken jonko ndi ke maxa, ay funu fottini di ke me, ay funu yimme di ke maxa, ay funu hube gane aye ŋa, ken jo pira tal wodi ken di ke maxa. E siɲani ke maxa, samu su. Nga aye, ken di ke maxa yiban. Yaxaren xadi mana ken ɲa ko botan. Yugo ndi rantay. Wallahi. Nga kebe kono, nga kamantuwa. Yaxun bogu. Yaxun bogu. Nga nga to yugu ga. O ga na yaxare mono, wa garna buru. A su here. Trisuni ta, o na sasalu, o sasalu munu. An gano yaxare nga diga mutalo nga, xasu, xasu willi, salami tiya tina an baba da, lahi yaxare muru, an do yaxare nga diga mutalo nga. He, ngena ngen bana munda, hari mbaba di magana bara, nge ka, ngen bane ta, hari koyna sungana bara na ɲaxina, an me garante. An da kesu ko yaxaren da, nge, an ga ni nge, nge la tele kombo, yo an tele kombo, an mara an ba wayra, an ke na ɲaxen ni ngano kombo kammo. Ken sahare wa maxa, an da maxa. He, nge la ay funu katan, ay funu ɲa, hari an ga na ta ay funu fottini na ko bonanda. An da ke lahidu su ko, yaxaren duŋe. Yaxun tahi. Yaxaren li konpen di. An ke ma talo yogo ko wada. An ga ra lahidu be sura tila ay funu ɲa, a xobo de, a ɲa nda ko. A xobo. Ke ya no ga na yaxaru murunu, o na tonŋun ko. Na tonŋun ko yaxun di, a na yaxun ɲa barakindini. Gandin ko ɲi kunduwa. An ga na tonŋun ko a sini ɲaana. Nxa an ga na garen ko, an ga lante kebe da, maxa ko de. An ga lawai kebe da, sonunko nga kebe konno, nanti gare ɲaana yaxare murunu, tonŋu ɲaana taxundini, digame ke ma saha de. Gare ga na yaxare muru su, gare ke ga na bange kota be a daga na. Sikka su nta. Ke ya no ga na yaxare murunu, an do yaxare ga na digamunu, normalement be ga ni dinandi, an ga na yaxare ga na an ga la hay, sara no yaxare mbiti ga xasu, xasu hilli diga, an do yaxare nda xasu ɲa di, xasu tumi hono yaxare ga digamunu, an mari kata an sarana. Kota ya go alli. An ti baba, n gere yaxara wari n ga la hay de. An baba ti he, yugo maxa ke yaxare yaxi. N ge la hanna an batu na de me yaxi. Hani, n ge nta ke munda. Manni, parce que an simme an ti yaxare ke da. Hari n baba ri ma ga na bara na ɲaxini ya. Gelli yere, yaxare ŋa, a ra setane mpingu lampaten. Ke da ŋa na ta n baba ra, n ge nta ke munda, n ke kati ke be n ge na ke ɲa yaxini. An ba na ta na ke jabini ŋa, n ge nta tu de. Maxa hi wara de. Setane ŋa haten. Parce que yaxare ke ga ra, a ga ra digame ko yaxare ke ra, nta mungunu ke nanti mina yaxe a ta, hari kadun ko su ga na bari na yaxina, ke ya ni xata an ŋa. An ga na yaxare wara, an ga la hay. Li kata an sarana yugo ŋa hina, a do an sarana xarandin kacca. Nde yaxare ŋa ri la hay de. Manna ko yaxare ke da de. Mpa ko ne ma di n baba da. I ga na bara. Nta ɲaxini de. I ga na ti yo su na ɲaxini. An na li kata an sarano ŋa. An sarano ŋa na bara. A ɲeme. Ke ɲa ni. Yugo. An ga na yaxare murunu duro xoto. An da an sarano na maxa me soxi do yaxare mbatte. O le murono haqilan toxo ken. An da an sarana ŋa na me soxi do yaxare mbatte su. Yaxare ken da yaxu ken ta sikki a daga na. Parce que an baba nta ni diga linŋe kona da, an ma nta ni diga linŋe kona da. Yaxare ke tella ma nta telle. A telle yaxaru, xa ga na xa haqilen toxo. An ga le ɲaxaren kinni kebe, a ma nduŋe, a haban duŋe. Nxa wo kusa mani gandi ŋa, i ga yaxarin panan cusunu i renmen da. An paba na yaxarin panan murunan da, xirisu ŋa yiren kunne. Parce que debe ke ri xirisu kuwa me tu. An ga daga yaxare muru. Yaxare be ma ga haba kata wuro su. Gella ga kame ya jona, kame jana ro ne wurondi. An ke ŋa na yaxana kame ro tangara ga ro na ŋa re. Saxu ke ŋa o ken sahare nda maxa. An ga daga yaxare muru. Yaxare be ga ra tuna nta Alla ga no kisa a sarana ŋa. An ta ti kiti yiran kanpe ŋa, an ke na ri ti ta debe ke yaxanbanen su. Debe ke yaxanbanen su. A ra cuwa ciga xusini. An ga na bako be sira duna giran ŋa. An ga na yaxare muru. Yaxare be ga fayini. An ga na tanka na nan fayini a de. An ga na yaxare muru. Yaxare be sarana yaxare jikku ga nta yi. A do ken jukkalni, ke yani gandinko ŋa. I na yaxaren ma hayini, i na yaxaren paba hayini, i na daga ma hari yaxaren gida ɲaxarun pay, i na daga ma hari yaxaren maro kubenu ga saxe habe i na hay manni, parce que faren padisa ke yani maxa, nanti fadfar bi dati din, o na dina gume ɲa muru, jikku gumo ga na ken kato gaɲe. Ke yani silamaxun di, yugo ɲaŋana daga yaxare muru, a na ɲaxan dabari, a na yemmanciye dabari, ke su na yugo ɲa kamma. Yaxarun ŋa ke ni daronta xore ɲa yaxarun karan ŋa. I kulla kenta hodi. Gelli yugo ɲaŋana ti yaxe nda ŋara. Yaxare ke telleya, an ta hunta po sagandi. Xa yaxare ke do bare ke do firiji ke do tele ke a ra maxa daga an xalle he. Yaxare su di kina barende a firiji nda tele ŋa na daga. Kine ŋa na ntini laxara ko daga ma yampanna tugana. Maganta ŋa ni kine, a xo xa mi kiniya. Ke yani yaxare ŋa xari. Silamaxun ŋa, hinu yogo no wona ŋa ni, yaxarun di yugun su ɲera kendi. Hube ŋa ni sallen. Salle, yaxarun di yugun su ɲera sallen. Maganta yaxare, an da i ladandi, an da salakandi tugana. Sumen ŋa, a wa walla, sunga sunga na danga na tuga. Ke yani faren ga ti yaxarun ŋa, naqisatu aql wa din. I haqilen naxasinde, i dinan naxasinde ɲani. Manni faren ti gara ken ko sallallahu alaihi wasallam, bayre xa ku ɲaxaru, Xason di xawa kota danta no walla, xa nta sallini. Bito 6, bito 7, bito 10, bito 15, xo Mali kundanko ŋa ra ko moxo be. Xa nta sallini. Tugaro nta yi. Ken bire a wurene ke nanti xa diina naxasinten ni. A ga ti xa haqilan naxasinten ni. Silamaxun sariyan di. Yugu baane ga na serende noxu be, yaxaru hillan xawa serende no ŋa ni. Ken ɲa ni, faaren da ko a ra sani sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha, a ti yaxare ɲalli, a ri sadaxa ɲaage. Le ɲaxaru hilli wa maxa. I da tamaro ŋutu, i da kiniya, tamaro hunce, yaxare ke da tamaro hunce ke kara naxanen di, a ro ho kini ke baane, a ro ho kini ke baane. Yaxare ŋa ri halle koy, faaren ti sallallahu alaihi wasallam. A ti xara kulle ɲaxaru wari kundu. Sere be ga ni haqilen toxo kuri ni xaranŋundi, ni tuwindi Alla yi, mi ga yaxini, a ti laxara kote wa xanjondi nan do Alla naxa, Alla nan dinga arjanna. Le ɲaxare. A na he gwani ke. Ke yani gandinŋa, sere be de ɲaxare ŋa na gabo, xiri sunna ti wari jaxante ɲaana. Ke le ɲaxaru ku, o na ti nanti jaxa le ɲaxaru ku ra na sababu kumbane, norendi arjanna. Ko ga ke dinan bire be di, lenki lenki. Le ɲaxare ɲampinde ni habaye nan xoto le ɲugo. A le ɲaxare ŋa na terra ŋa ga na xalisi ŋa ta mbuga di de. Ke a le ɲaxaru benu ga ra ho ɲe habanu da. Le ɲaxare ndi habare ŋe hijunŋa. A ra kanta gi habada. A ra moton ko bi habada. An ken kina ndo ke le ɲaxare ga janga do nde haben ke ta tongun kinna ŋa. Hara ŋa na wara sumbana. Garen ki le ɲugo. Alla ga mande ma sere gunu wa nu ŋa ni. I yandi re ɲugun su terendi. Nxa kulle ɲugu lenki puri la hi kame euro bane na ken xi inta kitana. Inta kitana. Ke a le ɲaxare, an ga na kita. Faaren ti kulle ɲaxaru beno xa ga karanŋa, i na xa xidi hatana, xidi hata do ɲaniya. Fati le ɲaxara ŋa ba kenta baki haba karanŋa. An di kirana kake a di, an ga na ni ɲuna, hari sere ŋa na daga manga xirisaxu. Alle ɲaxarun banan la warini taxan karanŋa nan topoto. Lagaro ŋa hara ɲaxu i sila tunanŋa. Xa le ɲaxare nari, a ni haba topoto, a ni kinan kaŋa nan taxan karanŋa. Le ɲugon xarti yaxe ŋa lagarni kahanŋa, kenta ɲaana. Ke yani xadi, Arabun da ko nanti, tuwanun da ko nanti, yaxare o na xaranŋundi. Yaxare ŋa na xara, ho gabe an bakkadi. Kebe garni bugadi ken sirono. Yaxare yana tuwana xoron sarna. An ga na he Bukhari, xa Bukhari kebe toxo muku, fayda a ma nda xorondi. Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, fayda i ma no andi xorondi. Imamu Ahmad, biran be habe ŋa sikka nanti kalle ŋarni a ti yaqqen da. An ga na ke warjaxe be haŋa. Gella le ɲugo ɲagana i su, a ga na jidi, mala hagira kellono politique do miterin xibare su di, lahi a na dina ɲa xara. Biran be Imamu Ahmad, habe li fati, imma sala bisiga sarre ma sare halle. Mi Imamu Ahmadu ga xoro, a ga kiɲe xara loyen ŋa, saxe ɲimma na Imamu Ahmadu na dinge xarala ŋa na kini sexi ŋa na xaranŋundi. Nan sigi ta xibare ŋa, saxe ɲimma ntele golli, nan li, a ga Imamu Ahmadu xaran konpen tugana, a ga birandini, a ga sigi ta xibare soyi. Hari Imamu Ahmadu ga xoto, a ga ti wa saxen tuma na ti hani de. An baba ti, ila hanna ɲa tuwana xoreɲe. Ke Imam Ahmad bin Hanbal, xa yi ke ɲa toxo muku. Ngo kuna kam moxo lenki. Wallahi. Sere be ga na fati duna sar nalle mucunun toxo Alla ga mande ma. Inta xarana. Parce que xar kuy menu. I ho gabe ma xara. I xa nta na hatu xaraŋe. Sonunko ta ŋa na kangel lo hunen kite ŋa tela hita diga ɲa di na hantay. Alhamdulillah, sa yaxare ŋa buwa kamana n xara. I ga na xaraŋe ke na hantu. I ga na nan jaga na hanga xaraŋe ŋa. I ga lo mbeni kite ni xaraŋe. Imam Ahmad bin Hanbal, a ma an sigi ta xibarin su. Ma hari, ma ke yimme, naam, a to 5 minutes. Ma ke yimme, a ma sage yigo suyi. Hakke a ga kamana, i renme ke raga na topoto. Kelle ma ɲa to. Imam Bukhari rahimahullah, xa ɲa kundu ɲa yi. Habe ŋa ɲi fatina bucinde ɲa ni. Ma ɲa nda xoron. Ke yani maremu. Yaxare ŋa sigira ɲene silamaxun. Yugo an ga ra tuwaxun kita o kita. Yaxare sire ga nta maxa daraja nta ro nan tuwaxun ŋa. An ga ra naburen kita moxo wo moxo. Yaxarin sire ga nta maxa daraja nta ro nan naburen ŋa. An ga ra place mara moxo su. Yaxarin sire ga nta maxa An place ke an ta tenkunu. Ŋo manu siru ɲani. I na ti yaxar Soninko ŋa kono talindi, nanti lemme ŋa na siro, a ma an siro yaxun konpen. Lemme ŋa ma siro su, an ga na a ma siro yaxun ko. Waranta tini, ke digameni tonŋu ŋa 100 ti 100. Nxa a yogon wa ɲaana sahaba ŋa. Bayri yaxuyen ni Alla n batte ɲa yi, yaxuyen ni barake mure ɲa yi. Ke yani yaxarin sigira ya silama, a ga boro anta su konno, nxa yaxaru ku na haɲani ya siro, o n tigi tiya, o di nan tigi timeya, o ro re ɲaxaru ku xaranŋundi, o nu tuwindi diina ŋa, i ni diinantu, i ni ladantu. Xumane yugu be no ga ri ni bogu i di, i na tuwanu ŋa, le ɲaxaru bugani bogu i di, i na tuwanu ŋa. Inshallah, wasi keron xunne. O ga ra diga o be ni ko, a ga na siro Alla n kita, a ga na bono xa, xa na raga, xa na to, o ni xarlo muɲayi. Alla ga na xirci ku dallando kane, wona ga fata Alla ga ni xaburu noro. Ka ho be ga sigi ti ke, ke ŋa ni xarlo mun ka ho ŋa, Alla ga no di dema. Compagnie be ga sigi xa na golle ke sponsor, ke ŋa ni Wigo compagnie, o yi menu koy nanke, o yi mele mene, ke na bole sama sigumane. O ra nan siri ga billahi, nan lo programme ŋa, inshallah, Alla ga na waga koyoyi. Walla ɲaga na Alla ga ni su golle ndenge kane. Alla ga na baraka ro xibar. Salatu wassalamu ala rasulillah.